Hi tluk i khuaruahhar a sunglawi caan ṭha a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. CBC Khrihfabu chung nulepa u le nau nan dihlak fale vialte Bawi Khrih min nan kut kan tlaih hna. Khuaruahhar Bawipa lam hruainak thawn a si caah tuzaan caan ah hin khuaruahhar Bawipa khuakhannak tiin thazaang thar la ṭi dingin ka rak i timhtuahnak le nan hmai i ka rak dirnak hi a si. Isaiah chung khan a si lai. Pathian khuakhannak cu a fim i a zungzal thlaw a chuak. Pathian khuakhannak cu a fim i a zungzal in thlaw a chuak zungzal timi te kha nan sinah ka rak i phorhmi te a si. Pathian khuakhannak hi a zungzal in a fim. Thlaw a chuak zungzal. Zei thil kan ton hmanh ah Pathian khuakhannak chungah a si timi kan hmuh a si ahcun zei thil kong hmanh ah hin a fimi thlaw a chuak timi kha pakhat cio kan nunnak i zoh ṭhan in thazaang lati ṭhan hna u sih. CBC Khrihfabu te nih nithum ni zan pumh a si pumh a um i kan sinah cah na hmang kho hnga maw an vun ka ti tikah hin lunglawmh biachim ruah hrimhrim zongah hin hika hmun te i rak chuah kha ka sia a herh tukmi a si. A hmasa bik i Hi ka hmun te caan hmang dingin USA in a rak ka sawntu nu le hna he thudir ṭi dingin cawnpiaknak tel dingin a rak ka sawm hmasa biktu CEBC Khrihfabu an si. Ka first love nan si ko hi USA chungah cun. Timhtuahnak kan ngei i hika lei zong a nu le hna nih Kan sianginn khar he aa tong thiam dingin timhtuah khuakhan a si ko, vun ra ko ti si timhtuahnak kan ngei. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a herh deuh rih lo a ti ruangah COVID-19 kha a rak phan. Cu ruangah kan vun ṭulh dih ṭhannak kha a si. Pumpak zong khi a va si lai nain tu ah kan pastor nih a chim bantukin hika chung i thil pakhat a tlingmi cu Khrihfabu i tlinhmi a si i hika chung i hruaitu pakhat maw pastor pakhat maw evangelist pakhat maw hmangin kan fale pakhat fanu pakhat hmangin Bawipa nih thil a tuah tikah hin mi pakhat tuahmi si loin Khrihfabu hmangin tuahmi a si ti kha nan rak theihthiam ko caah khan hi lunglawmhnak te hi nan hmaika i ka vun chimnak kha a si. Ka u Sailo nu nih hin CEBC USA caah hin cawnpiaktu in in sawm usilaw ti hi 2018 ah hin a rak ka chimh. CBC USA kong kha a vun ka chim tikah khan a si kho hrimhrim lo cu sinah cun a ra kho ding ka si lo, ra ngam ding ka si lo ti kha ka rak al. A si kun ahcun hi Khrihfabu pakhat ah tah ti si. Ah Khrihfabu pakhat caah cun ka vun i zuam ko lai ti kha ka bialehnak a rak si kan i timhtuahmi kha a si. Sihmanhsehlaw kha kha zong kha Bawipa khuakhannak chungah a rak si rih lo tikah khan hi Khrihfabu tlawn ding i kan rak i timhmi kha cu lawng hmanh si loin hi Khrihfabu chungah kan ni le an um tikah kan ṭa le an um tikah lungthin te i siaherhmi Khrihfabu tlaihchanmi Khrihfabu te nan rak si tikah khan kan rak i timhmi te kha a si. Sihmanhsehlaw cawhkalh deuh in a rak si rua timi kha COVID-19 nih a vun kan phi tikah kan rak rat khawh lonak si. Nihin ni ah Bawipa a ṭha tuk. Hitihin dam te lawm tein a rak kan hruai i CBC USA nu le hna sin i caan hman ding i ka vun rat ko bu ah khatluk i ka sia a herhmi te lunglawmh biachim ka duhnak Khrihfabu te ah khan tuzaan hin a rak ka hruai ṭhan tikah hin Bawipa cungah kaa lawm tuk i hika i a rak chuak khomi Bawipa thangṭhatnak hmun ah thawngṭha bia i hrawm dingin thangṭhat ṭi ding a rak ra khomi fale nu le pa nan dihlak cung zong kaa lawm tuk ti kha vun nolh ṭhan lengmang ka duh ko. Cun Monica nu le pa kha an si rih. 2016 ah hin ka fapa te kum khat a si ah Denmark ah hin a voi khatnak nubu civui um lai i nan vun ra lai ti kha an vun ka chimh. Ka fapa te cu kum khat a si. Fanu te hi kum thum. A si khawh lai lo nak kha tam tuk kha ka chimh hna i ka al hna. Sihmanhsehlaw an nupa tein chet thla an ka campiak. Na ra hrimhrim lai, na tuah khawh lai timi kha he thazaang an ka pek. Thla an kan campiak. A phunphun khan thazaang an vun ka pek, an vun ka hnuh, an vun ka dawh tikah khan Cu a voikhatnak Denmark i an tuahmi nubu conference ahcun ka rak i tel kha a si. Tuzan hin nan sinah tette khan ka duh tukmi cu cu kong tete cu an si. Hi kong ah hin cun a fiang taktakmi a phi ka hmuh lo ah hin cun mi mah vialte hmai ah fapa kum khat he kum thum he timhtuahnak hmanh khi ṭhalo in a si tikah hin Bawipa ka dir ngam lai lo. Cu ruang cun nangmah nih hin na ka umpinak bak kha innchungkhar na kan umpinak thawngṭha bia chim ding in cawnpiaktu rian i na kan kawh auh ve nak te kha fiang tein hmuh ka duh ti kha ka rak hal. I kan i thawh. Thawh kha a cu ko. Kaa timhtuahmi zong dih rih lo, thawh a cu cang. Kan i thawh. Kan khua kan umnak in starving khi hmun khat ah khan ṭum si cu hnu ah Denmark ah khan i ṭhial a si. Netherlands ah khan ṭum i i ṭhial kha si. Fapa te cu kei nih kaa cawi, fanu te cu pa nih aa cawi. Timhtuahmi cu si kan caw hnuk he kan thilri he bok le ceh khan ni thawh. Hi vanlawng kai ding i bus nih khan kan hngah. Kan i hnuk kan i dok tuk tikah khan kan vun phan kho rih lo bus kha dir cang. Kanmah chung kha kan tak. I kut ka hram kan phan. Kut ka hram kan vun phanh ah khan kan boarding pass kha vanlawng cung lu lai i pekmi tete zong kha pek dih si cang. Mah ah khan immigration i rianṭuantu nu nih khan a dir riu dir riu ti khan vun kan ti vun kan dawi. Zeiti si hnga kan ti kan i let ṭhan. Ya atu cu minung panga pe kan hmuh hna cu boarding pass na kan pekmi hi pali lawng si ṭung tiah vun kan ti. Kha khan cun kei cu kaa lak cang. Bawipa na kan umpinak pei si hi. Keimah nih ka mitin kan hmu kho lo nain hi rianṭuantu nu a biapi tukmi nu pei na hmuhter hi timi kha a sin ah khan lunglawm bia ka chim cang. Hnangamnak le thazaang ṭhawnnak in ka khat cang. Kaa timhtuahmi ah pakhat hmanh tlamtlinnak um hlah hmanh seh ka si khawhnak dihlak i ka pek cang i kaa timhtuahmi ah khan hnangamnak ka ngei. Cuti te cun kan rak i thawh i Denmark ram i nu le hna sin in kan rak phanh kha si. Cu ruangah a hmasa a hmasa bik ti ko ning a hmasa lei i innchungkhar ka he ka si hnu i cawnpiaktu rian i kar ka hlannak ah hin Monica nu le pa hi khuaruahhar in ka caah Bawipa nih a rak hmanmi hna thla a rak ka campiaktu an si tik zongah hin hi Khrihfabu te a rak umpitu an si ve mi cungah hin Khrihfabu sin hmanh ah khin tette khan ding te kha ka thinlung i ka rak i chiahmi te kha si. Zeitik an dah hi caan ṭha hi ka hmuh lai ti khi a bawh hmanh ka bawh ngam lomi khi si. Sihmanhsehlaw khuaruahhar in tuzan ah nan hmaika ah hin ka rak dir ve i cu Bawipa ṭhatnak kong, umpinak kong le rianṭuanṭi hawikom unau hna hmang in zeitindah Bawipa kut kan rak hmuh i a kan umpinak kha kan rak hmuh timi te zong kha vun chim ka duhmi a si. Cu ruangah nihin hi chungin kan nunnak i a cangmi thil vialte hi a cang sualmi pakhat hmanh a um lo timi hi tuzan ah hin hrawmh kan duhmi hna si. Bawipa chungah a simi cu kan nunnak ah hin a cang sualmi thil pakhat hmanh um lo. Bawipa Pathian khuakhannak chung an si dih. Tuzan in an hmaika i ka rak dir khawh vemi hi Bawipa khuakhannak chung a si dih. Hika hmun i na rak ṭhutmi te hi Bawipa khuakhannak chung a si ko. Thi kan tonmi Bawipa khuakhannak chung a si ko. Kan ngaihchiatnak Bawipa khuakhannak chung a si ko. Kan lungkuainak Bawipa khuakhannak chung a si ko. Sihmanhsehlaw cu Bawipa khuakhannak cu a fim i thlaw a chuak zungzal. Nihin thaizing ah hmuh khawh colhmi a si lai lo. Kum nga ah hmuhmi zong a si lai, kum hra ah hmuhmi a si lai. Sihmanhsehlaw Bawipa khuakhannak cu thlaw a chuak zungzal timi te kha tuzan ah hin a thar in ruat ṭi ṭhan in thazaang la ṭi kho hna usih. Greek mifim pa Aristotle timi pa rak um. Kan fale nih a min nan theih lai. Greek mifim pa Aristotle nih hin nu hi a cang sualmi pa a si a rak ti. Ṭha tein khin a can lo caah a cang sualmi pa a si ti kha a rak chim. A cang sualmi pa a si ti hmuh a si tikah khan nu kha an nunphung nih zeitindah a rak hmuh? Cang sualmi, ti sualmi timi lawng te khan a rak kalpi cang. Sihmanhsehlaw nu an zoh tik hna le an i dawh tuk. Nu an zoh tik hna le duh tuk awk in an um. Nu an zoh tik hna le anmah lo in an si khawh lo kha an i hmuh. Ziah a cang sualmi pa hi pa nih pei a herh hi timi kha le an hmuh. Cu tikah an Pathian tiah an i timi hna i an nupi ah khan an chiah hna. Tahchunhnak cu Zeus Greek pathian min an sakmi um. Zeus pathian i a nupi cu Hera pathian nu. Ti bantuk khan ruahdamh khan he tiah Greek ah hin pathian tampi an ngei ti si. Ti ka hin kan fale nih nungak no tete nih an hmu lai ṭamnak hmai thu ti bantuk tak thu ti bantuk i min an sakmi tete khi Hera hei ti bantuk mah tete khi Greek pathian nu min kha an i lakmi hna kha si. Ṭamhnak dawhnak ding in an sermi zihmui min te ma asiloah takthuh min te hmaithuh min te kha Greek pathian nu min kha lak in khat tik khan rak rak kalpi mi a si. Cu mifim a simi pa pakhat nih ruahnak a cang sualmi nu hi a cang sualmi pa a si timi ruahnak cu Khrihfabu chung zongah khan a rak lut. A rak lut tikah khan Bawipa Pathian kha hmuhning kha cu ruahnak nih cun a kalpimi kha tampi a rak um. Cu tikah Khrihfabu chung i a ummi cu a cang sual lomi pa an si lai timi a rak um. A cang sualmi nu an si awk a si lo timi rak um cang. Kan theih bantukin Bawi Jesuh Khrih a chuah hnu kum 300 hrawng ah hin Greek le Rome timi nih khan vawleipi kha an rak uk cang. An holh, an nunphung, biaknak chungah lut dih cang. Cu tikah Khrihfabu chung rianṭuantu kha nu pakhat hmanh an um ti lo. Hi chungah hin Bawipa Pathian an biak tikah pa sining kha hmuh a si cang. A ṭhawng tukmi Pathian, lianngan bik Pathian, khuaruahhar Pathian, zeizong vialte tuah khotu Pathian timi kha timi leikap in khan Pathian kha biak le hmuh a si. Kan Bawipa Pathian nih atu i hla kan sakmi, santlai lo bikmi, a zuanhnawhtu, a ṭapmi Pathian a simi muihmai kha a rak i thup, lang kho ti lo. Misual kan lei ah a ṭangmi Pathian a simi kha a rak lang kho ti lo. A lung a kuaimi, kan caah a thi a thlemi, kan caah a pum a khuaimi, kan caah a thi a chuakmi Pathian muihmai kha a rak lang kho ti lo. Sifak bikmi hna, a cang sual ti ruahmi hna lei a rak ṭangmi, a ṭapmi Pathian kha, a ingtuarmi Pathian kha, kha Pathian muihmai kha a rak lang kho ti lo. Khati khan Khrihfabu kha ṭhawng tuk khan rak kal kha si. Ṭhawng tuk khan rak kal kha si. Khrihfabu a rak ṭhawn tuk tikah khuaruahhar Bawipa Pathian a sinak a khattelei a hmai a mithmai lawng kha rak hmuh a si, khatlei a mithmai a hmai a chia tukmi rak hmuh a si ti lo tikah Khrihfabu kha kum za a hung rau, kum thong a rauh tikah cun a rawk cang. Innchungkhar ah hin nu he khua a sami innchungkhar khar, hringtu nu he khua a sami innchungkhar khar, hringtu nu lawngin hringtu pa lawngin khua a sami innchungkhar khar sining ah zeitindah a chambau i zeitindah a tlamtlin i timi kha hringtu nu a simi le hringtu pa a simi nih theih a si. Cucaah hi Khrihfabu nih hin Nu Monica nu kha Khrihfabu rak kan umpi ve ko ti nan hun ti tikah hin a rak i lawm bikmi pakhat ka si ve. Cute zong cu nan sinah lawmh bia chim ka duh. An sin zongah thla thla ka campiak hna, an sin zongah ca ka kuat hna, thazaang peknak ka rak chim hna. Khrihfabu nih nu nih kan um ṭhutpi ve ko ti timi hi hi Khrihfabu te hi cu chungkhar ah nu nih khuasakpimi, nu nih cawlcanghpimi, nu nih a ṭahpimi, nu nih a thi a chuahpimi, nu nih a fahpimi, a tuarpimi Khrihfabu a si lai tikah hin Khrihfabu hi a ṭhawng a lian ngan tukmi Bawipa Pathian mithmai lawng si loin a khattelei a hrap cheu mithmai zong a si vemi kha a ingtuartu Pathian mui kha hi Khrihfabu ah hin a leng chinchin cang lai ti kha ka rak ruah ve tikah hin zeitluk in dah ka rak i lawmh timi te zong kha vun chim chi ka duhmi a si. Kan sinak hi kan hi nih kan sinak hi nu kan sinak, pa kan sinak, mino tete kan si ah, kan fale kan si ah, nan sinak te hi zei bantuk kan si ah, kan muisam zei a si ah, hi kan sinak hi a cang sualmi a si ti kan ruah sual ahcun kha bantuk thil vialte kha a rawk kho dih ti kha chim ka duhmi si. A cang sualmi a si hrimhrim lo. Nangmah hi a cang sualmi na si hrimhrim lo i khuaruahhar Bawipa khuakhannak chungin a rak ummi na si timi te kha nifatin in i lak a herhmi ka rak si. Fa kan ngeihmi hi a cang sualmi si ti kan ruah sual a si ahcun fa kan fa cung i kan lungput le kan hmuhmi kha a rawk dih khomi a si timi kha Nihin ah ralrin awk zong kha in chim ka duhmi a si. Kan innchungkhar khar hi hi ka nupi hi hi ka pasal hi a cang sualmi a si. Cu ruangah cu kan i tong sual pa sel ruangah Indianapolis i kan i tong i a cang sualmi ti kan ruah a si cun kha kha kan innchungkhar khar kan hmuh ning le kan zohkhenh ning kha a rawkral khomi kha a si. Cu bantukin hi kan Khrihfabu hi hi Khrihfabu chung i ka rak i telmi hi a cang sualmi a si. Ka ni nih a ka sawm, ka pu nih a ka sawm, ka pa nih a ka sawm. A cang sualmi si ti kan ruah a si ahcun hi Khrihfabu kan hmuh ning le hi Khrihfabu chung i kan ṭhut dir ning le hi chung i thazaang kan i lakmi kha a cang sualmi a si ding a si caah ṭihnung ngaingaimi kha a si. Ka miphun hi Lai miphun ka simi hi a rak cang sual. Kan hawile tete ziah mirang muisam hitin an si ṭung kei hi hitin ka si ka miphun sining hi a cang sualmi a rak cang sualmi ti kan hmuh sual a si ahcun kan miphun sining chung i kan lungput kan hmuhning kan ṭanpi ning kan zuan hmuh ning ah cang sualmi a si khawh ruangah nihin ni kan sining vialte hi khuaruahhar Bawipa khuakhannak chungah an si khuaruahhar Bawipa khuakhannak chungah an si timi kha nihin ah a thar in i lak ṭhan hna u law. Prophet Isaiah nih Pathian khuakhannak cu a fim i a zungzal in thlaw a chuak. A fim thlaw a chuak. Fimnak kan cawn tikah thil a thaw a chuakmi thil kan hngah tikah nihin ah hmuh colh i tongh colhmi thil a si lomi thil a tam tuk. Kum nga hnu ah hmuhmi thil an um lai, kum hra hnu ah hmuhmi thil kan um lai. Sihmanhsehlaw kan hrampi kha hi ka sinak hi, hi ka sining hi zi khuaruahhar Bawipa khuakhannak chungah a si. Ti kan hmuh hnu ahcun a si cangmi cungah khan si ti loin hmailei zoh in nun kha a si cang. A si cangmi chungah khan si ti loin hmailei zoh in nun kha a si cang. Atu i kan vun chimmi pumpak sining ah, innchungkhar ah, miphun sining ah, Khrihfabu ah hi ram i khua kan rak saknak ah kan tonmi thil paoh kha kan tonmi thil paohpaoh kha hihi cu cawnnak an si. Ka cawnmi an si, cawnnak an si tiin hmuh an si cang lai. Thluachuahnak an si tiin hmuh an si cang lai. Kan nunnak ah hin hmuh ning phun hnih lawng um cang lai. Kan duh lo ning pi kan ton tikah, kan duh lomi minung kan ton tik hna, kan duh lo ning pi in rian kan ṭuan tikah aw hi cu cawnnak an si ti kha si cang. Lunglawmhtertu thil ṭha kan ca i an si tikah hi cu thluachuak an si, thluachuahnak an si. Phun hnih lawng an hmuh a si cang. Zeizong vialte hi Bawipa khuakhannak chung a si dih timi i aa fiangmi nun ahcun kan hmuhmi thil vialte phun hnih lawng a si. Ka dawtmi ka nulakpa unau hna, phun hnih lawng a si tikah lung aw aa ṭawm ti lo, lung aa tuai ti lo, lungre a thei ti lo, lung aa aa ṭhencheu ti lo, phun hnih te lawng kha a si cang. Cawnnak asiloah thluachuahnak. Hi minu hi cawnnak asiloah thluachuahnak. Hi mipa hi cawnnak asiloah thluachuahnak. Na cawn lai, na cawn lai, na cawn lai i a herh ti zat kha cawn a si ko lai. Zumtu kan nunnak ka zoh ṭhan tikah hin cawnnak he aa ṭhen thiam lomi nun pei kan rak si hi timi te hi nikhat hnu nikhat ka rak i fiang. Nihin ah kei hi cawnpiaktu Bawipa nih hi tluk i tling lo tlak lo bu te cawnpiaktu rian hi a vun ka auh ve tikah atu hi okay hlan rian ka luh ka ah hin CCC rak timi Hakha i Bible sianak khan cawnpiaktu in ka rak um. Atu ah online chan a si tikah ka umnak hmun in online in ca ka vun chim hna ṭhan tikah siangngakchia cu ca hi kan chim hna i kan si khawh zat kha kan pek hna. Hihi cu an thiam cang, an i tim cang timi ah khan test tuah a si, hneksek a si cang, camipuai tuah a si. Sihmanhsehlaw zumtu kan nun tu cu a lettalam a rak si. Hi fanu hi hi fapa hi tiah test hmasa kha si ko. Test hnu ah khan cawn kha va si ṭhan. Cu ruangah zumtu nun kha zumtu nun kha cawnnak he aa ṭhen thiam lo. Cawn ka duh lo timi nun cu zumtu nun kha rak si ti lo. Cawn le test he khan aa ṭhen lomi zumtu nun a si caah kan tonmi thil kip hi khuaruahhar Bawipa khuakhannak chung an si. Khuaruahhar Bawipa khuakhannak chung an si. Hihi a fawimi cu a si lo. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun bia ngeitu Bawipa a si caah thlaw a chuak zungzal i thlaw a chuakmi hi keimah ca lawng si loin ka pawngkam ummi hna caah, ka miphun hawi caah, ramdang mi hna caah thlaw a chuakmi si. Pathian pennak a kauhtertu a si. Pathian sunparnak a langhtertu a si. Cu thlaw a chuakmi kan timi cu a dong kho lomi, aa samh chin lengmangmi, ri a ngei lomi, hrawmh khawhmi thluachuah phun khi a va si timi lungput he nihin in hmailei kan nunnak zongah hin kar hlang hna usih law kan fale tete siang nan kainak hmun ah siseh, rian nan ṭuannak hmun ah siseh, nu le pa hna pawcawmnak ca i tiah zingfa zanfa lungrethei thinbai nan cawlcangh nan rianṭuannak ah siseh, Khrihfabu chungah Bawipa nih a kan zaangfah i hika hin tukhal si dingin Khrihfabu zohkhenh dingin a rak kan zaangfah i a kut a ke si ve dingin a rak kan kawh auhmi hruaitu rinhtu kan si ah zeizong vialte hi khuaruahhar Bawipa khuakhannak chungah a si tiin nifatin in Bawipa nih nihin ah ka caah zeidah a ka cawnpiak lai, zeidah a ka hmuhsak lai timi bawh in nun ṭhan dingin thazaang thar la ṭhan dingin tuzan hin kan sawm hna. Kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.